Selamat malam kepada penggemar-penggemar cerita seram di PR Page. Segala penceritaan dalam video ini adalah berdasarkan kisah benar yang telah dikongsikan kepada saya oleh follower-follower saya, dan saya merahasiakan identiti sebenar mereka ataupun kamu. Sebelum Anda meneruskan untuk mendengar cerita seram saya pada malam ini, jangan lupa sediakan kopi Anda, dan yang paling penting, sambungkan earphone di telinga Anda untuk lebih syok. Selamat malam PR Page. Nama saya Jah. Saya ingin kongsikan pengalaman cerita seram saya yang berlaku beberapa tahun yang lalu. Kisah ini terjadi kepada anti saya yang baru saja bersalin. Rumah anti saya ini berada di kebun dorang. So rumah kebun dorang ini tidak ada bumbung ataupun zinc. Biasalah rumah kebun kan. So rumah tu boleh dikatakan tempat berehat dorang saja. Kalau mau balik di kampung dorang ini, anti saya dan suami dia kena lalu tanah kebun dorang, memandangkan hari pun sudah mau gelap. So terpaksalah dorang ini bermalam di rumah kebun dorang yang tidak ada bumbung itu. Petang itu, anti saya rasa macam agak lain sikit lah, sebab dia rasa macam ada sesuatu yang tengah memerhati dorang. Jam menunjukkan jam 8 malam. Tengah anti saya dodoikan anak dia tu, tiba-tiba dia ternampak ada cahaya di luar rumah. Anti saya kemudian terus mengambil limau dan meletakkan di jendela rumah dan di setiap sudut rumah kebun dorang tu. Cahaya tu pun terbang jauh dari rumah dorang. Disebabkan rumah kebun tu tiada tenaga elektrik dan tiada berbumbung, benda tu datang balik. Bila anti saya dan suami dia sudah tengah lelap tertidur, benda tu masuk melalui atas rumah yang tidak berbumbung itu. Anti saya terjaga sebab mendengar ada suara bising, seperti ada orang yang tengah menghisap sesuatu. Apabila anti saya bangun, dia melihat benda tu betul-betul berada di bawah kaki dia saja, dengan muka yang buruk dan gigi yang sangat tajam. Anti saya kemudian berteriak, lalu suami dia terbangun dan menghalau benda itu menggunakan parang. Keesokan harinya, anti saya ni mau gantikan pakaian anak dia. Anti saya terkejut apabila dia melihat ada banyak bekas gigitan di badan anak dia. Dan pada hari itu juga, baby dia meninggal disebabkan kekurangan darah, saudara. Beberapa hari kemudian, benda tu datang balik, tapi kali ini di rumah kebun kami pula. Anti saya berteriak sebab kepala penanggal tu mau masuk sudah di rumah kebun kami. Dengan keadaan yang sangatlah gelap, mama saya mengambil parang dan melontarkan parang itu ke arah benda tu. Benda tu lari meninggalkan rumah kebun kami. Beberapa tahun kemudian, husband saya dapat kerja di kota Marudung. Pada masa tu, saya ni tengah pregnant anak pertama kami. Saya dan husband saya ni pergi pasar malam dengan menaiki motor. Waktu kami mau balik dari pasar malam tu, kami ni melalui jalan yang agak gelap sedikit lah, dan kurang kenderaan lalu di situ. Tiba-tiba, saya ternampak seperti ada lampu yang terbang. Saya tidak berani untuk cakap sama husband saya, dan saya berharap benda tu tidak mengejar kami, sebab masa tu saya tengah pregnant. Baru beberapa minit berlalu, saya tengok di belakang. Alangkah terkejutnya saya bila benda tu mengejar kami, dan benda tu semakin dekat dan dia terbang agak rendah sedikit.
Saya kemudian memberitahu husband saya dan menyuruh dia untuk lajukan lagi motor kami tuh. Semakin kami laju, benda tu juga semakin mau laju mengejar kami. Dan sampailah kami lalu di sebuah surau di tepi jalan. Lalu saya melihat benda tu lari terbang tinggi dan hilang dari penglihatan saya. Sejak kejadian tu, saya tidak pernah sudah keluar rumah pada waktu malam. Dan adakah benda ni suka untuk mengejar orang-orang yang tengah pregnant? Saya pun pada masa tu berfikiran dan kebingungan sebab benda ni sudah terjadi daripada aunty saya dan juga kepada saya, ataupun benda ni telah disumpah ataupun ia adalah satu turun-temurun keluarga kami. Sekian penceritaan daripada BR Page. Jika Anda ada kisah Anda ataupun kisah pengalaman Anda berdasarkan kisah benar Anda, bolehlah kongsikan kepada admin di halaman BR Page. Dan jangan lupa follow YouTube channel saya Selvin Junior dan follow Facebook page saya Borneo Reaction. Dan yang paling penting, share kepada teman-teman Anda untuk lebih banyak cerita seram tengah malam Anda. So, bertemu lagi kita di next perkongsian cerita seram tengah malam di halaman BR Page.